Дала мел дойла, кхузахь дакъа лоцуш мел долуш деш дерг. Делахь. Делан элча устаз реза хилла хазийтинчунна, кхузахь куьг мел Ӏоттинчунна, кхуьнан лерам мел бинчунна, дика гӀуллакх дина цара. Хаза хӀума ялсаманехь а хир долуш ду-кх иштта, цундела. Хазаниг дезаш ву боху Дела. Цундела мелла хаза йолу деза. Хаза хӀума езаш ву боху Дела. Ша хаза йолу дела, ялсаман чуьра хаза хӀума а даьлла ара. Даьлла. И хаза ца хилахь, оцу чуьра хазниг дер дацара ара. ТӀаккха ирчаниг даьлла хир дара. И ирча хилча. Кхуьнан вешин омран чохь нисделла дӀадахар лойла вайна. Аса веза-сийлахь хилла волу Дала ша кхузахь куьг мел Ӏоьттинчун, Делан дуьхьа, элчан дуьхьа, аса вайн устаз Хьажин дуьхьа дойла кху везан Дела. Амин. Иштта хӀокху тайпана хаза иштта кечдина кхечанхьа а да дуй, иштта суна? Делахь дахана дац. Дагестане цигара иштта хила мега. Мега. ХӀара беллой масала хьалха што деш бу, кхара вон болх ца бо, дика болх бина. Шаьш Ӏуттуш ду куьг, хаза Ӏуттуш. Дика Ӏуттуш, дика Ӏоьттина. И дина хир ду цара цигахь, и дина хир ду. Аса веза-сийлахь хилла волу Дала ша хӀара болх байта дагадеанчунна, бинчу царна, хӀокху куьг мел Ӏоьттинчунна аса юха а боху, Делан дуьхьа, элчан дуьхьа, аса вайн устаз Хьажин дуьхьа хилийла. Дала могушалла а лойла, Дала рицкъа а беркат ма дойла. Дала дуьненахь, къемат дийнахь Дала диканца Дала ял лойла цунна, ша реза ма ву ял лойла, Айманина, аса Рамзанна. Амин. Амин. Бексо, зуькар хир долуш дуй вай? Зуькар хир долуш дуй, делан амаш, цхьа бохур болуш. Цхьа бохур болуш буй. ХӀинца цкъа и кханенна ваьшна, мархин дийнахь гулбелларш болх бу, тахана беш берг. Бу. ТӀаккха юха тӀаьхьа зуькарш дийр ду. ХӀокху хьалелийнарг, кхузахь динарг эрна хирг ца хилар, аса маккиш кхаччалц чӀагӀо ян ваьхьар вара. ХӀара эрна хир долуш хӀума дац. Шена кечам бу хӀокху куьг мел Ӏоьттинчо бинарг. ХӀара болх бан дагадеанчо, и даг цунна дар, шена кечам бу кхана догӀу долуш къематденна, шен кечам бина. Кечвелла дӀахӀоьттина иза. Аса Делан дуьхьа, элчан дуьхьа, аса вайн устаз Хьажин дуьхьа хилийла, везан Дела. Хьуна И малик шо вай гонах мел ду, и шайн вара цига варш дера, вайга хьовсуш хир долу аьлла цо. Цунна хӀун оьшу тӀаккха? Кхин хӀун эшар цига охьалуно, вай хетташ, кхин хӀун эшар вайна? Делахь ца оьшу кхин хӀумма а. ХӀара динчунна хӀун оьшу кхин? ХӀара дайта дагадеанчунна хӀун оьшу кхин? Дала шен диканца бекхам бойла царна. Бексот, хӀун элира ахь хӀинца? ХӀара некъ дуьйцуш вара хьо? ХӀара некъ товш хир бацара, и рагӀу аса юьхьа ца хилча бах ас. Дера хир бацара, хилла некъ. Хир бацара. Арахь санна иштта. И рагӀу чӀогӀа оьшуш дина рагӀу ду. Хьо зерат оьшуш дина ду. ХӀара зерат, хӀара некъ, хӀара рагӀу. ХӀара болх бу. Юьртахь товш ду. Хаза ду, дика ду, ял йолуш ду, мел болуш ду. Дала диканна тӀехь нисдойла вай. Амин. Амин. Дала шен къинхетам бойла вайх. Амин. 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 Дала хьакъ тӀе куьг мел Ӏоьттинчунна Дала шен диканца къинхетам бина декъала войла иза. Аса веза-сийлахь хилла волу Дала шен диканах ма хадавойла. Амин. Куьг мел Ӏоьттинарг, хӀара болх бан дагадеанарг, и ду-кх вай ала, кхин ма ду. Тхуна дӀахьаьжча, тхуна дӀагина-гина хӀума делахь, хӀара иштта ма елара ала ду, оццул хаза ю кхузахь. Дера ю, дера ю. ХӀинца Бексот, гой хьуна, хӀара иштта тодар бахьана долуш, гонах кешнаш хӀума ша иштта жима толур ду хьуна кхузахь, хьан? Толур ду. Иштта лаьттар дац кхин иштта, догӀу хьан ма гар. Лаппа меттиг самайоккхур ю, самайер ю. Хаза и черташ дегге хьан гуш хир ду. ДогӀу терхьа лерча, 2010, 20 хӀун яра, 200. 1499. Оцу хенара ю, 200 шу хан хир ду. 200 шу. Лекха шурти. Иза дӀадехнарш. Оцу хенара ду уьш. ХӀетахь дуьйна цхьа болх бо. Бексот, хӀара кхузара доладелла дуй хӀорш? Мичара доладелла, да? ДӀадуьйлучара мичара дуьйладелла хӀорш? Мичара дуьйладелла? Кхо меттара дӀадуьйладелла. Кхо меттара дуьйладелла. И дорниг Хьамзатера де ву, мичка ву. ХӀорш айни тӀаьхьа ю хӀара ерге а. Мати юзуш бу хӀора бохкуш берге а. ХӀара куьг гуьгӀ до, Ӏовдин да волчу кхаччалц. ХӀара нах бер, асе, атбинна, хӀара юзуш бу хӀорш. ХӀорш, мичканекъий бу. ХӀорш Асхонекъий бу, берге хӀорш. Мати тӀаьхьа ю хӀара ерг. ХӀара кӀажи, атби тӀаьхьа. Амин. Иштта ду хӀара. Амин. Лакха хӀу ду хӀума дуй? Дика хилла, Хьамзат, Дала зерат къобалдойла. Амин, амин. Хьамзат, хӀо зударий, баккхий ма де, зударий къаьстина, хьо дукха веза, хӀунда аьлча хьо ца хилча зударий цхьа ца волий, цхьа дика ца хета, суна лично ца хета тӀе. Тахана вай кхузахь дукха вай аьлла, зукур деш, и зерат хьадоьллуш иштта куц ду кхузахь гучу дерг. Ду, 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 тадин далар. Тадин далар. Тадин далар, и ду-кх сан мо, кхана марха дас дезал дела. И ду-кх. Делла, Хьамзат, де дийне мел дели, дин лело луучунна жима паргӀато йолуш аьлла хетий хьуна? Дала мукъалахь, дера хетий ма хьо, вайна хаа ма хаьа, вайна дагахь зерат тадар хӀунда дийцахь, кхуза ван йиш яцара, вогӀуш верг буьйсанна, суьйранна иштта бен. Дера дан зераташ чӀагӀна дара. ХӀинца вайна ма хаьара, массо а зерат хаза тадеш. Иштта шен луъучу хенахь мила хуьлий, ваха йиш йолуш. Хьал ду, Делан къинхетам бу тӀаьхь-тӀаьхьа бусалба дин лело луучунна. Хазам даиманна ма ду хӀара, адамо хаза дан оьшуш доцуш. ПаргӀато ю-кх вайн, Дала мукъалахь. Вайн тӀекхуьуш йолу тӀаьхье иман чохь чӀогӀа иман чохь хилар, хӀинца массо а пачхьалкхашкахь вайн гуш ду-кх сурт муха ду. Цхьацца ца оьшуш хӀумаш дукха хӀумаш ду. А вот иштта шен хаза зераташка лелаш, шен зуькре лелаш, шен безам тӀебахана стаг цкъа а харцахьа новкъа хир вац цхьа. Дера хир вац. Иман чохь кхуьур ву иза. Харцахьа хир вац иза. Шайн беллачарна пайде ву иза. Биснарш иштта цуьнан лорах дӀабахчарна царна хаза боккха хьехам бу иза. Делан къинхетам бу хӀара вайн эвлаяийн, устазийн орцо а ду хӀара. Делан къинхетам бу хӀара. Хьо бусалба дин тӀехь зерат тадайтина, муьлхха чкъургӀо деш болчу нахана Дела реза хила, Дала аьтту бойла церан. Хьамзат, кхин а цхьа кхана ца волуш вайша говш ца гахь, суна луур дара ахьа марха къобалдан юьртахой вистхила. Дала веза сийлахь волчу Дала, ша Мухьаммад, хӀара мархин бутт кхаба ницкъ ца кхаьччарна, Дала юха мархин баттий бовлахь, Дала могушалла а лойла. И кхаба Дала ийман а лойла массарна а, ца кхаьбчарна Дала гечдойла. Кхаьбчеран Дала къобалдойла, дастахь кхаба Дала цу хенахь могуш-маьрша а дахийла. Дала мукъалахь ца кхаьббарш дохко а бойла, ийман чу богӀур бу Дала мукъалахь. Дала ийман чу бала бойла уьш. Берриге а. Дела реза хуьлда, Хьамзат. Массарна а хуьлда. Майра эр. Хьо вистхилахь юьртахошка, марха къобалдеш боху ас, кхана хьанна хаьа аса, вуьйн дуьйна аравер ву-кх иза, зераш кхуза йолу ца гахь. Аса веза сийлахь волчу Дала массеран марханаш къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла мел лелла. Амин. Аса веза сийлахь волчу Дала ийманехь, исламехь, ихьсанехь садогӀуш, гӀовшашца гӀиллакхаш хаза деш, Дала бертахь мерза дахар лойла вайн массарна а. Амин. Дала марханаш къобалдойла массеран. Дела реза хуьлда. Амин. Марха даьстина ма даьлла, бисина болх чекхбоккхур бу. Бексолта, кхин цхьа хӀума дицделира суна, Хьамзат тӀе волчун дагадеара суна. Кхана вай цхьа гуш ца хилахь, гой ца хилахь, марханаш къобалдина юьртахой аьлла, монтаж йийр ю шу кассетнаш. Массо а мел кхаьбчунна а, мел кхобур ду аьлла дагадеанчунна а, могуш воцуш дисинчунна а массеран а марханаш къобал хуьлда, ен хилла Дала шен дуьхьа ларийла. Дала мел язйоьлчунна. Амин. Дукха кхаба, даста а могушалла а лойла вайна. Амин. Массарна а. Дала гечдойла царна а. Дела реза хуьлда. Цхьа а хӀума хӀара ма делира аьлла. Хьуна дӀататта. А ву йолуш. Цхьа хӀума дукха, не, цхьа хӀума аьлла еза Бексолта. ХӀинца ша долчу шозза кхуза доккха да, им товр дара, бакъ деш аьлла еза аса. И бакъ. И шозза кхуза доккха даш, тӀаккха чӀогӀа хир дара. Майдано дара, чохь ерг йоккха хилчахьана, тоуьйтур ду вай. Чохь ерг йоккха ю Дала мукъалахь. И вайн шапаӀат дийр долуш ю, и тоуьйтур ду вай. Дуьненан тӀам тоуьйтур. Цо шен вешин вайн дола дойтур ду. Сам туьйсу вай. Сан туьйсуш Ӏаш ду вай. И Аймани, и Рамзан ялсамани, цара хӀуъа леладан яьккхина яьлла-кх. Важа хаац суна. Вайн хӀинца гуш верг Турпал ву, эвлукъа Ӏаш волу. Турпал шен ийманца, шен гӀиллакхца дика вевза юьртахош. Турпал, тахана вай Мати зератехь ду, и чӀогӀа хаза безаме кечдина, и кечдинчарна ала дезарг олуш, иштта юьртахой марха къобалдеш вистхилахь юха. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Веза сийлахь волчу Делан дуьхьа. ТӀаккха хӀокху зератана дакъа лаьцна Бексолтана, оцу Мати тӀаьхьенах болчу Махьмадна, Дураина, Оцу Рамзанера нанна хӀара болх байтина йолу. Оцу массарна а баркалла ала лаьа суна, Деле, Делан элче, вай устазаш реза хилийла царна. Дала шен дуьхьа а дойла церан. Иштта тахана вовшахкхетта хӀокху зуькар а дийр, мел лур бара аьлла, кхана мархадош де хилча аьлла, иштта вовшахкхетта ду. Дала мукъалахь иштта зуькар а дина, вай беллачарна а аьлла, иштта мел лур бу вайна хӀара бала тӀера дӀабалар а доьхуш. Дала могуш-маьрша хӀара марха а дастийтийла вайга кхана. И Дела реза хьуна а хилийла, Мухьаммад, кхуза веана. Дала шен дуьхьа дойла. Кхана марханаш къобалдо-кх, вайшимма гатам бу, бозийш. Дала мукъалахь. Марханаш къобалдо, марханаш къобалдойла массеран бусалбачу нехан, веза Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш волу массо а бусалбачу нехан марханаш къобалдойла. Хьуна. Шу Дала кхачавеш. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Дела, элча, устаз, эвлаяаш ваьш ма ду, реза хила вайна. Дела дӀа хазачу некъаца вешан устаз йишар ма дагара хазачу некъаца ваьшна чохь чекхдуьллу мел дӀабала баьа. Дела реза хуьлда, Делан нураш дӀа. Аша дӀабелча бакъ а цӀераш яхьа. Ас хӀурпа дина шу, Дела реза хуьлда, сайга. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Делан дуьхьа кхузахь некъа тӀехула, некъа тӀе вай тӀера арадевлла хьалха. Новкъа хьадогӀуш хьуна, яххана, Дела реза дерг. ХӀокхуза хьакхаьчна вай доладийна хӀокху шех дукха хӀокху. Аллахь, къулиллахь, Аллахь, ког-куьг кхорах, тӀера даьлча хьасарах, багара яьлча Ӏанах, вовшийн бӀаьрахь. Хьала тӀехьа пайхамарна салават дилларехь, дешна Къуръан аят. ЛадоьгӀучо ладогӀарах, дика ойланчо дика ойларах. Дала пайхамар веш устаз эвлаяаш хьалхара дагабаккха. Дала ваьш белла хила болу мел ял Дала вайна. Хьал Делан салам хилла цунна Дала халкъе бакъонца декхарийло. Элча вина вайтина Мухьаммад пайхамар. Цунах хӀоттавелла охьа волуш вешан устазан киши мукъаш хьажа. Дала элчан доьзалшна асхьаб. Дала элчанна хьажийна тӀера ваха бохучу меттана шайх, устаз, эвлаяаш. Хьажа ден кишин нанна хетина церан важа, церан цӀийн охьа, аттал хӀуманийн хьала. Дала элчанна вешан устаз кишин мукъаш хьажийна тӀера. Яр дуьне дитина тӀера дӀабаьлла, къайнийн цӀийнах тӀера баьлла, баккхий кегий тӀера баьлла, Делан нах. Къайнийн Яхьъян, СайдӀалин, Хьамзатан, Мердин, Ужин, Делан нах, СайдӀалин, Жамилан. Делан дуьхьа царна тӀера сагӀа, вешан массеран дайшна, наношна, вежаршна, вежаршна, болчу вешан тӀера олийсиношна. Хьо дехаш тӀе шаьш гӀийла са а туьйсуш, мел кхайкхо вара шайн тӀехь дӀа а кхаьчна, оцу Сибар-мехкан хьоьжуш гӀийла бисина бусалба вежаршна а, бусалба йижаршна а. Вешан хьалха дӀабаханчу гӀазоте охьалмушна. Я Раббана, хӀай везан Дела, тхан эшна тара метте ваккха вай. Метта аьлларг къобал кхочуш дуьйна вай, цӀена совцалц турбой хоьцу. И мел оцу массо а синош дӀакхайкхина. Хьан вазаллай, сийлаллай дуьхьа Ӏаса хилац, хьакъ хилларг велахь. И мел бахьана Ӏаса хьалавиталахь. Хьалаваьлларг даржехь диканехь мулкехь сагӀа ваккхалахь. Хьайгара къахетаме хьайн элчанера шапаӀате. Устазашкара шовкъе, беркате, ниӀмат тӀедеъча кхокхара. Хьан вазалла, сийлалла дар хьалха дӀабаьхкина царна гечде ахь. Хьакъал бакъдолуш тӀедахкаш тхуна гечде ахь. Мухьаммад умматан къилбан ахӀлан гечдар хьо къинтӀера вала. Тахана дуьненахь, кхана къемат дийнахь, оцу хьан сийлахь йолчу Мухьаммад пайхамар умматах дай тхо ехкайта. Амин. Амин. Ӏадул мисал. Кизим баз хьавал дуӀа дел, хьавал. Халата хьавал. Кизим баз хьавал. الحمد لله رب العالمين. Дала маршалла дойла, бай. Ассаламу Ӏалайкум, али сайгара салам-маршалла ло, дуӀа весет. Ассаламу Ӏалайкум, али салам-маршалла, дуӀа весет бу ала даккха, кӀерта мел воцу. Ассаламу Ӏалайкум, али салам-маршалла, дуӀа весет. Ассаламу Ӏалайкум, али салам-маршалла, дуӀа весет. Ассаламу Ӏалайкум ва Ӏалайкум. Вайн гуш Зара ю, де дика хуьлда, Дала зерат къобалдойла хьан, Зара. Вайн тахана гуш долу сурт хӀун ду аьлча, де дийне мел де бусалба дин лелочунна лело паргӀато ю-кх йолуш. ТӀаккха тахана хӀара кхузахь болх бинчаьрга, царна олуш иштта кханалерчу марха даккха а дохуш юьртахой тӀе къобалдеш вистхилахь, Зара. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Таханлера де чӀогӀа хаза де ду. ТӀаккха хьаьжийн дукха езаш хилла йолу хьаьжийн йишин масийн зерат дӀабелла де ду. Оцу веза хилла волчу Дала дуьненна, къематденна диканца бекхам беш, хӀара дайтинчу Айманина Дела реза хилда. Шен тӀаьхьенах Дала елайойла, шен доьзалах Дала беркат дойла. Веза хилла волчу Дала эзар диканехь сов йолуш, эзар иман беркат тӀедоьлхуш, шен дагахь долу диканиг кхочушдеш, гӀониг дӀадоккхуш, Дала иза а, цуьнан доьзал, доьзалийн доьзал, и езарш, цунна безарш Ӏалашбойла. Таханлерчу дийнахь хӀара зерат тодахьарш баьхкачхьана, оха Зура а, Махьмад а, кхара чӀогӀа хаза къахьеги. Дага хӀара белхалой лели, кхузахь белхаш би, хаза куьг туьйхи. ТӀаккха кхара динар, кхузахь куьг мел туьйхинчунна а Дела реза хилда ала лаьа суна. ХӀокхунна дакъа мел лаьцначунна а Дела реза хилда ала лаьа суна. Веза хилла волчу Дала массеран марханаш къобалдойла, яйна хало мел яздойла. Кхаба а, даста а, шо а, де а, маьрша а дахийла. Сийлахь кхоьллинчу Дала ша иштта хаза делла долу хӀара масийн зерат санна, хӀара декъаза хазлуш, динца, ийманца, шариӀатца, тӀарикъатца декъаза хазъеш, Дала сий дойла. ХӀара тадайтина цу Аймана а, цу Рамзана а, церан массеран а, хӀокху куьг мел туьйхинчу а, хӀара снимать де веанчу хьан а, везан Дела, Дела реза хила массарна а, везан Дела. Иштта. Кхин цхьа хӀума дара суна ала лууш. Вай тахана кхузахь хьан зерате баьхкина, вай цхьа вирдаш ца къеттош, массо а тайпанаш го суна кхузахь. ТӀаккха иштта оцу вай Нохчийчохь дӀадахча, суна схьахетарехь чӀогӀа дика хир ду аьлла хеташ ву со. Хьуна ГӀалгӀайчуьра нах а иштта бевза, цигара нах а богӀур хир бу кху, царна гина хир дац? Дера богӀур бу, бахка а богӀур ма бу, хаза нехан санна хуьлу бийр ма бу. Бан хууш ма бу ГӀалгӀайчуьраниш. ТӀаккха хьо вуй, со вуй, хӀокху вирдехь вуй, оцу вирдехь вуй, вай баха а ца деза, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш волу стаг вирдаш къесто бакъо яц. И къестош волу стаг Далла гуш ву, Дела массо а хӀума деккъайле гуш Ӏаш ву, хастам хиларг. Оцу веза хилла волчу Дала ша боцуш йиш йоцуш вовшашна юкъе марзо тосуш, хьан вирд, сан вирд ца бохуш, Дала ийман тодойла-кх массеран, везан Дела, Дала сий дойла-кх, везан Дела, воккхун Дела. Дела реза хила. Дала лерам бойла. Хьуна а Дела реза хила, везан Дела. ХӀо Зурана а Дела реза хила. Мамина а Дела реза хила. ХӀара хьалха цхьана дийнахь йистхила сехьа гайтира оха, Дела реза хила кхарна. Хаза къахьеги, кхо хьеги, Махьмас хьеги, кхуьнан вежарша хьеги, Бексолта-Хьаьжа хьеги. Массара а хӀокхеран цӀийно, массара а хаза къахьеги, Дела реза хила кхарна а, вайна массарна а Дела реза хила, везан Дела, Дала сий дойла-кх. Амин. Хаза гӀуллакх ди чӀогӀа, дика гӀуллакх ди. Къаьсттина, везан Дела, воккхун Дела, хӀара тада дагадеана долу цу Айманина Дела реза хила, цуьнан кӀантана Дела реза хила. И езачарна, цунна безачарна Дела реза хила. Кхин цхьа хӀума дара сан ала, нагахь санна цу Айманина со гахь, 92-го года ХьаьжцӀахь цхьаьна хилла, иштта цхьа сирхо хилла, и Ӏач йолчу хенахь цунна тӀе яхана, иштта цунна молха хӀума а делла, иштта и цуьнца гергарло дезаделла тасаеллера со. Со гуш елахь, маршалла ло-кх ас цуьнга. Амин, Дела маршалла, Масай. Дела реза хуьлда. И хиллачул тӀаьхьа бен цара да ца дина. И даьхни хиларх пайда бац, и дӀадала дала дезаш ду. Хиларх пайда бац. Дуккха аш долуш нах ма бу, вайнахь ши шай кхуза дала а дала, я лур доцуш. Дуй вайна хаьа. Оцо динарг доккха гӀуллакх ду. Дуьненна, къематденна шена хазна ю-кх цо дӀайиллинарг. Кхарах теша а теша, кхеран лорах ваханчунна а ю. Амма ца тешчун бохкур бу-кх Дала мукъ лахь. Дала массарна диканца бекхам бойла, кхузий куьг мел тоьхначунна, шен аьтту хиллехь, тухур дара аьлла нийят хиллачунна. Ас хаттар Махьмад-Хьаже, Махьмуде, сатугӀан Хьасан, тхо дерг куьг гулделла Ӏаш долуш, Ӏийса-Хьажарга дара и. Ас Матин хьокъехь хаьттира ас. Махьмуда элира-кх, ворхӀ стигалан кораш дӀа а диллина, децӀарх и веана къонах кхайкхош хир ду аьлла хьаьжна, алара Элдара аьлла. И стигалан охӀла, шайн белхаш охьа а бехкина. ТӀаккха вай хьо Эртан Хьавал даьхкина, Эвтарал даьхкина бохург иза иша ду. Аса и тоьар ду-кх вайна, вайга хьоьжуш Ӏаш и малик хилча, шайн белхаш доцийла. Доккха хӀума дац иза. Декъашхо, Делан Ӏалашонах дуй бан йиш ю, хӀокхул гӀоле ши зуда бен яц аьлла. И Делан элчан йоӀ ПетӀамат, кхуьнан нана. Бакъ бан. Хьайла Къуръан хьалха ас дуй бохург хӀо дера доьхна Делан Ӏалашонах. Ши йиша аьлла, цо ша аьлла ду-кх иза. Бекшо, хӀара мама вара иштта. Бен, шу марша дойла дерриге, массеран а Дала веза дойла шу. Дела, Делан элча, вай устаз Хьажи реза хуьлда массарна а. Дала тӀаьхье беркате а ло белхан. ХӀара зерат хьокъехь гулделла дара вай Дала мукъ лахь. ТӀаьхье беркате а хир ю вай. ХӀара дойтуш а, Ӏимане дукха а хьегна кхузахь. Ахьа цунна баркалла ала а лууш дара. Дела реза хила вай аьлча, Дела реза хила эр ду, Дела реза хила ца хилчи, Делан элча, устаз реза хила ца хилчи, хӀокху махкахь хӀара белхаш цо лелор а бац. Дола ялор бац, цо кӀанта а лелор. Вай дош дерг хӀума долчунна дӀа ца аьлчи, дер дац. Баккъалахь, хьаькхалахь. ХӀокху тӀехь бина болх а Дала ша мах ца хадабахь, вай адамашна тӀехь мах хадор ду хӀокху болх бо. Массарна Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла массеран. Амин. ХӀара зерат хӀинца а тӀе хӀума дан дезаш ду хьуна тӀехь. ТӀаккха хӀара дӀадоьлла олуш хӀума ду-кх церан. Иза хиларца ду вайн. ТӀаккха юха вайн барт хилахь, вайн барт хилахь, юха шуьгара гулделла, и болх бийр бу вай. Иштта сагӀа, сагӀа иштта и болх бийр бу вай. ХӀума дийр долуш вайн барт хиларца. Ша дерриге вайн барт бен дац. Ткъа чоьхьара валар-висар ца хилахь, эцциге дахка а лууш ду. И мата хӀо Махьмид ца хуучунна хаьа ду шуна. КхоалгӀа ден-нана ю шуна. Оцу Атбин кӀант хилла шуна Айна. Айни Яхьъя хилла, Яхьъя СайдӀали, Хьамзат йиши вара. Оцу Махьмид. КхоалгӀачу ден-нана ю шуна. И Махьмид балучун лерам бан дала уьйсий да. Мама, и Делан элчий вайн устаз реза, ас Айман нахе, ас Рамзан нахе. Цара и нийят дина, и кечалла а йина, хӀо меттахь уьш хьабахка безаш бу, и белхалой хьа а бахкийтина, цара ас тӀе куьйгаш Ӏитталуьйтуш хьан дуьйна дахь, чу а ца воьдуш, Ӏаш хьо а ву, хьо санна ИбрахӀим ву, и Бепсолта ву, шайга далург дан гӀерташ, иштта хьийзаш ду. Дела реза, элча реза, устаз реза, ас Айманина а хила, ас Рамзанна а хила, шуна а хила, ас белхалошна а хила. Дала диканца бекхам бойла шуна. Оцунах куьг мел Ӏоьттинчун Делан дуьхьа хилийла, элчан дуьхьа хилийла, вайн устаз Хьажин дуьхьа хилийла. О, Бексол. Яхар. Хьажа дӀавоьдуш, веана волуш цхьаъ кӀеззиг хӀокху хаза даларна олу ас. Тахана хӀокху балхаца къахьоьгуш болчу берашна могушаллаш вай мел ю вайна хууш ду-кх, хьацарш дохуш къахьоьгуш бу-кх уьш. И хьацарш ял ма-деллина, цомгуш хилар бен кхин де дац вайн. Ай, шен ваша оцу хьо къобалвинчу бераш, зуькаршкахь къахьоьгуш, цара хьацарш дохуш, церан догӀмашна кхетийла цамгарш шена ло аьлла йийхира аьлла оцу Матин цӀахь. ТӀаккха тахана хӀокху къахьоьгуш долу берашка цул доккха хӀума цхьа а хила йиш йоцуш, оццул болх бу иза, буй? Онда болх бу иза. Вай тӀе а ца кхуьуш, вайна хьалхара, вай мел хьега езаш йолу юьхьӀаьржонаш, баланаш, гӀайгӀанаш, ерриг шайн доьзалшца, шайна тӀе а лаьцна, дуьненан бала, гӀайгӀа а ловш дӀабахана уьш. Оцу веза волчу Дала цара лорах нийса дӀадаха Дала ницкъ, товфикъ лойла вайна. Аллахумма амин. Церан орцо, беркат латтойла. Амин. Амин. Гуьнахь хилла веза боху, хьакъ хилла цуьнгахь. ХӀо Матин йиша. Оцу Хьаптин кӀант хилла Наза-Хьаьжа. Вай ИбрахӀим, Хьава цара дийцар, тӀаьхьарнан а тамаш дийцар. ГӀенан кхелах ша волчу веара Хьаьжа, элира Наза-Хьаьжа. Назар кечло цхьанхьа ваха везаш ву вай ша. Вахара шаьш, ерриг цхьа цӀун чохь йолуш цхьа ор дара. Оцу ора йисте дӀа а вахана, Назар вала оцу ор чу а васе цхьа галча хьайогӀу чохь хьаэцара элира. И галча стенах олуш хилла, цхьа бераш тайниг еш санна, цхьа дӀахьарчаш хӀуманах, оцу хӀуманах олуш хилла. Чу а воьссина, ерриг а цӀуьнан юкъара и галча эцна ша хьалавелира. Хьаьжас бацах яьккхина горгам а йина, шега хий дуттуьйтуш. ЦӀан йириг галча дакъа а хилла дӀахӀоьттира. Ша хаьттира: «Делла, Хьаьжа, яра мила ву те?» аьлла. Назар, инал орца юьйцу хезний хьуна, хезна шена, и ву хьуна хӀара, элира. Ша элира: «Делла, Хьаьжа, хӀара Далла гергахь цӀанван бахьана хӀун хӀоьтту те вайшинна?» аьлла. Назар шайн вара дайшкахь дуьйна керста нехан рицкъ духкий бехбелла бара хьуна ша, элира. Бури тӀера инарло делла тур дара хӀокхунна совгӀатана. И тур оьгӀазвахча бен хьаоьцуш дахка дацара цо, доьхкуш дацара цо. Вайн доьзалш хӀокху махкара дӀо Хункар махка дӀабоьлхучу хенахь, оцу вайн доьзалш улле а хӀоьттина, делха шу, делха шу бохуш, царна тӀе куьг хьоькхуш, эццигахь церан гӀо дира хӀокхо. И бахьана долуш, Далла гергахь цӀан ца виш ца велира ву. ХӀокху метте тӀетевжина волу стаг зе вур вац. Ва Дала, алхьамдулиллах! мархаш къобалдойла шу, даьсса, кхаба, могуш-маьрша еза, Мухьаммад, хӀинца хӀара хьан тӀелаьцначул а, юьртахошка марханаш къобалдойла, верамало мел а яржойла, Дала уьш юхакхаба, ницкъ, гӀора, кхетам, хьекъал лойла аьлла, иштта къобалдан лаьа суна. Дала къобалдойла уьш массеран а. Оцу зерат тӀехь куьг мел Ӏоьттинчунна а Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала зерат къобалдойла массеран а. Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь. Дала диканехь вовшах дехна вай. Хьо цӀа кхаьчча, де беркате хилла дика. Иман корта ца беца. Со бу дела. Тахана вайна кхана марха дохуш ду. Марха къобалдеш вистхилахь юьртахошка. Массеран марханаш къобал хилла. Хьекъал Дала шен дуьхьа дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀедогӀу шарна хӀара мархин бутт лерам бан Дала могуш дитийла вай. Амин. Амин. Дала хӀара зерат къобалдойла. ХӀара динчарна массарна а Дела реза хилла. Амин. Со куьг мел Ӏоьттинчунна и ду сан ала. Ва Мухьаммад.